Tebda ass n larebɛa 29 di maggu 2013 deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, yiwet temlilit ɣef ccna n teqbaylit. Timlilit-agi i d-thegga tmehla n yidles n Tizi Wezzu, wara idumen tlata wussan, tella-d seddaw leɛnaya ucennay aqdim umeɛrufen Kamal Ḥemmadi. Kamal Ḥemmadi d amezwaru i d-yewwin awal ɣef ccna n teqbaylit, anda d-ismekta amecwar i d-tewwi deg iseggasen 1920 armi d tura. Kamal Ḥemmadi yenna-d belli d ccna n lxalat i d laṣel meɛrufen i ccna n teqbaylit akked iḍebbalen, akken d-yewwi diɣenni f imecwaren neɣ les étapes i d-yellan deg iseggasen 1920 armi d tura. Kamal Ḥemmadi yesmekta-d amek Ccix Nurdin akked Ɛmer Yeɛqub d imezwura i yeskecmen ccna n Leqbayel ar ṛṛadyu. Yenna-d diɣenni belli ccna n teqbaylit ibeggen-itt-id aṭas Sliman Ɛezzam, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ar ass-agi tiqbayliyin ṭṭfent di leɛwayed n Leqbayel. U les mélodies, les mélodies-nni n tlawin, d tidak i d-iqqimen ass-agi, nezmer ad d-nini d lsas la chanson kabyle. Tura ma nezlu ɣer tuɣac yettwassnen ass-agi mliḥ, iqqimen ɛawed-asent les jeunes, uɣalent mechurit, am tagi Ɛellu Trisiti, am tagi A Baba Inuba, Azwaw s umendil awraɣ, a Muḥend Ami, akken ma llant tuɣac n lxalat, c'est des mélodies n lxalat. D'abord, mkul tilawin n lxalat amek i xeddment. Ma yili un événement, ad d-yas wurar, ad d-afent sujet, xedment une chanson ɣef le sujet-nni. Par exemple, ma ad d-nini, asmi d-nulfa tagi Ɛellu Trisiti. Lawan-igi, les années 38-nni, i d-nulfa trisiti akked tilifun di tudrin, enfin, di les communes, Micli, Ɛin Ḥemmam, Larebɛa Tiraten, Larebɛa Wazif. Ihi lɛibad dehcen. Acu-t wagi ki yessawel-as i mmi-s ɣer Lezzayer, amek yessawel-as di trisiti? Alors tilawin xedment tura, ala, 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 allu di trisiti. Teqqim-d, am Ahil i d-heggan i temlilit-akini ad yettkemmil s yiwet n temzizelt n lmusiqa neɣ un concours de musique alamma d ass n lǧemɛa. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.